Кӳкеҫре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш Енӗн пӗрремӗш ҫар комиссарне Иван Ефимова халалланӑ асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Ӑна ҫар комиссариачӗн Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районсенчи уйрӑмӗн ҫурчӗ ҫине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫут тӗнчерен 118 ҫул каялла уйрӑлнӑ Иван Ефимовӑн ырӑ ятне сума сӑвакансем халь те ӑна юнашар пулнӑнах туяҫҫӗ-тӗр. Асӑну хӑмине уҫма пысӑк пуҫлӑхсемпе пӗрлех Иван Ефимовичӑн тӑванӗсем те килнӗ. Надежда хӑйӗн тӑванӗн аслашшӗн пиччӗшӗн ятне вилӗмсӗрлетессишӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ефимов Иван Ефимович пирӗн тӑван лекет, пирӗн ялтан, ялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑклах 24 ҫулта вӑл военком Чувашской Республики пулса тӑнӑ. Питӗ пысӑк тав калас килет, тав сӑмахӗ калас килет организаторсене. Ҫакӑн пек пысӑк мероприяти тунӑшӑн паянхи кун хамӑр тӑвансенчен, хамран питӗ пысӑк тав. 1920 ҫулта Иван Ефимович Чӑваш автономийӗн ҫар ӗҫ комиссарӗнче тӑрӑшма пуҫланӑ. 1925 ҫулта вара республикӑн шалти ӗҫсен халӑх комиссарӗ пулнӑ. 20 ҫулсен вӗҫӗнче аслӑ пӗлӳллисем Иван Ефимов Хусанти педагогика институтне пуҫлӑх пуканне йышӑннӑ. 1938 ҫулта ӑна арестлесе вунӑ ҫуллӑха йӗплӗ пралук леш енне ӑсатаҫҫӗ. Пенсие тухас умӗн вӑл Шупашкарти пӗр техникума ертсе пынӑ. Патшалӑх умӗнчи пысӑк ӗҫсемшӗн Иван Ефимович Ленин орденне тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи пайӑн пуҫлӑхӗ Эдуард Комиссаров чыслӑ лару-тӑрура асӑну хӑми уҫни ахаль пулӑм ҫеҫ мар, пирӗншӗн паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ терӗ. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн вара пирӗн мухтавлӑ ентешӗмсемпе тивӗҫлипех мӑнаҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.